Anŭn mơ̆ lu ta ƀuh. Ană Jrai kâo mơ̆ kiăng ruă ruai kơ lĕ dơ̆ng ană Jrai ta nao pơ Mi sui. Hlâo kơ anŭn laih thŭn 75 dih. Đa đuaĭ ngă khan Mi, đa đuaĭ ngă khan Prăng yơh. Lu pơmă. Yuan anai ñu hmâo phara lĕ anai ñu. Mă rơnŭk anŭn mơ̆n. Samơ̆ yua hơget lĕ Yuan dưi mŭt tơpul ƀôn hơkŭm prŏng. Yua hơget Jrai ta ka ƀu dưi mŭt ôh lĕ. Yua anŭn kâo kiăng thâo glaĭ mĕt wa, kâo tlaih čun glaĭ pih, pơk pih kơ tơlơi anai tui mơi tui duah, tui mơi sem. Ană ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta ƀing hnăm čruk lan ôh kơ tơlơi mơi ruă ruai anai. Yuan lĕ ih thâo. Yuan lĕ ñu. Dăng ta ñu hmâo tơlơi khăp ôh. Samơ̆ ñu bưp tơlơi tơnap tơlơi ñu hmâo tơlơi khăp prŏng dăng Yuan ñu pô. Yuan ñu ƀu djơ̆ ñu ngă đĭ čar ñu kiăng mơnuih lu ôh Yuan. Dua tlâo čô. Ñu thâo khăp dăng ta ñu, ñu đĭ piar mơ̆n. Či ƀơi anŭn ñu đĭ piar mĕt wa. Yuan pia pơhiăp, Yuan pia anŭn nguồn nhân lực. Anŭn brơi ih thâo mĕt wa. Ta lĕ ngă chính trị hmâo mơ̆n ôh ayŏng adơi ah, amĭ ama. Tơpul trŏng hăng ih pla ih tuh ih mơ̆ kơ thâo ƀuh. Ih kơ ih phăn mơ̆n ñu thâo đĭ anai yơh. Samơ̆ lu kơ mơnuih. Ană ƀôn sang ta ñu kơƀah tơ anŭn, ƀăng anŭn wơ̆t kơ pô kơ lu, lu lĕ kơƀah mơ̆n. Tơdah kâo hmâo tui duah ayŏng adơi amĭ ama, plơi pla. Sĭt nik kâo ƀu thâo sam ta tơgŭt ôh. Tơlơi hrăm anai lĕ, sa tơlơi yôm kơ ta. Ƀu djơ̆ ôh ta hrăm mă sa mơguah, ƀôdah hrăm sa tlam. Ta lĕ kiăng yơh djăp yơh kâo. Ih hrăm tơ abih tơlơi hơdip ih lah ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Mă mơ̆ng ih thâo rui, truh ih thâo rơbat, ih hrăm nao yơh. Lĕ truh ih tha dăm, truh ih dăm, truh ih hmâo sang anŏ, truh ih hrăm ih tha laih, truh ih yua ih ơi. Mơ̆ng blung hiư̆m mơ̆ tơlơi hơdip mơnuih ta ƀă lan, mơ̆ng blung ta yua ih, anăn ih pô yơh. Tơ ih hmâo bơnai hiư̆m pă, yua anăn ană ih. Tơ ană ih hmâo, ih hmâo, ană hmâo ih, ih hmâo čô yua anăn čô ih yơh. Jing klâo anăn ih yua. Jing mơnuih ta tơlơi hơdip klâo anăn, anăn. Ta lĕ klâo anăn kâo abih yơh kâo hmâo. Ih dŏ hrăm lu dơ̆ng. Yuan ñu lĕ mơ̆, gừng càng già càng cay anai yơh. Pơhiăp Yuan kơ anai. Ta hrăm lu lah, ƀu djơ̆ hrăm lu. Tơlơi pơhiăp ih hrăm mơ̆n anai. Tơlơi luă gŭ ih hrăm mơ̆n anai. Tơlơi puăi tlao ih hrăm mơ̆n anai. Tơlơi rơbat ih hrăm mơ̆n anai. Ih ngă tơlơi rơbat ih hrăm lĕ, ta ha lĕ. Ih ƀuh mơnuih lu, ih hmâo blung anai ƀơi anăp ñu. Hlâo ih nao ih kŭp kŏ ƀơi ih dưi nao ƀơi anăp ñu. Anai yơh. Anŭn tơlơi hrăm lah. Ƀơi ih ƀuh hơđeh anai ih hiăp tơlơi hơđeh mơ̆. Ruă ruai ôh dăm, ôh čô, ôh nô, ôh mô̆ anai yơh. Ƀơi ih ƀuh ƀing khua mơdôn, ôh met, ôh wa, ôh ayŏng, ôh adơi, ƀuh yơh. Ta hrăm sem đuč. Sem kơ ƀuh tơlơi pơhiăp met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ lu kơƀah. Lu yơh. Anŭn ñu lĕ anai ñu pơhiăp tah ñu ngă kông lan. Ƀu mơ̆n ôh dăm ôh adơi ñu lĕ. Ƀing ih anai, hrăm hră lu ka dưi ngă bruă đĭ čar. Ƀuh yơh. Yơh mơ̆. Mi anai ñu ƀu hmâo ôh plŭt mơ̆ hlŏng Mi ñu anai ñu djă kơ hră ayŏng adơi ah. Ñu hrăm mơ̆n ñu thâo. Anai ñu Hồ Chí Minh anai čuă lŏn ta, anai lŏn ta Tây Nguyên ta tih anai ñu. Jing ñu tơbiă mơ̆ng hlŏng Mi ñu ƀĕ djă hla kơ hmâo tơlơi dưi ñu. Hmâo. Ñu hrăm mơ̆n ñu đuaĭ djăp anih lah. Ih lăng lịch sử Hồ Chí Minh ông Priam anai nă. Ñu đuaĭ djăp anih. Nao ngă hlŭn Prăng hmâo. Nao ngă hlŭn Trung Quốc hmâo. Lu ñu ngă hlŭn lah. Kah đe lĕ ayăng hô. Yua anŭn. Yua anŭn ñu hrăm đuaĭ lu tơ gleh glan ih ƀuh mơ̆ tơ hlâo kơ djai hĭ đôč. Ka ƀu ƀuh lŏn tơlơi rơngai, ană čô ñu yua ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng. Hơnai dơ̆ng rơnŭk hăng ta anai hiư̆m pă, ih ƀuh hăm ñu kơ djai mơ̆ ih ƀuh mơ̆. Ka ƀuh lĕ mơ̆. Wia mơ̆ thom, ih kơ čô ta djai hĭ mơ̆ ƀuh mơ̆. Ka ƀuh lĕ, hlơi ta dŏ ngă anŭn. Ta pô pơlah lĕ ta ngă dơ̆ng. Hiư̆m ta ngă. Mĕt wa khua mơtuan ta ñu rơbat tơp anŭn yơh kơ. Tơ kơ thâo. Ta bơni abih bang. Yua mơ̆ ñu ba lĕ hlâo. Ta đăm mưč ôh kơ ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Yua ñu ngă hmâo mơ̆n ñu mơ̆n hmâo pơta. Pơhiăp Yuan ñu lĕ hmâo mơ̆n, ñu pơhiăp Yuan ñu pia mơ̆n, tơlơi ta thâo klă. Ñu iâu hiư̆m pă ñu lĕ. Hmâo hiện tại kah ñu hmâo tương lai. Hmâo ƀing ñu kah hmâo ta. Ta ƀu hmâo ƀing ñu sĭt hmâo ta lĕ. Tơ ta amĭ ama anŭn, ta thâo kah ană ƀiă ta thâo. Ană ƀu ta ƀu thâo sa ta ñu ană ƀiă ta ñu thâo. Lŏn ala anai yơh. Anŭn ta khŏm ruai. Anai ñu tơlơi ta wơ̆t mĕt wa khua mơtuan ta anai ñu. Abih bang ta črông sai hlâo. Tui kơ mơi ruă ruai anai anŭn. Tơdah mơi hmâo hrăm, tơdah hmâo tui dua tơlơi phiăn. Mơi ruai pơplĕ, ruai pơplĕ anŭn, mơi djai tañ yơh. Arăng ngă kơ mơi yơh. Samơ̆ hiư̆m pă mơi mă prăk djơ̆ tui hơdră hăng tơlơi kih kal. Mơi dŏ čar arăng, mơi khŏm lŏ gŭ kơ čar arăng yơh. Mơi ƀu hmâo pơčŭt čar anai, pơčŭt čar adih ôh. Mơi kơñăm hăng Việt Minh. Anŭn anai đa lu ayŏng adơi ta hmâo bình luận, kâo pap ñe. Ƀing ta lĕ, ƀah ih ruai lŏn čar Mi dong wă, ruai kơ lŏn čar Trung Quốc. Anŭn pap ñe mĕt wa. Ruai mơi năng ră ruai mơ̆n. Liên quan kơnuk kơna kơ ƀing rŏh kah mơi ruai. Pơ kơ čar arăng mơi hmâo ruai ôh. Jing mơi lĕ, jing ră anai pơkơdơ̆ng hăng phung ayăt. Ƀơ̆ng lŏn ala ta pô ră anai. Laih dơ̆ng hăng tơlơi kih kal mĕt wa. Brơi tơ ih ƀuh klă thâo pơñen. Yua ayŏng adơi đưm đă ră hlâo dih anŭn lu, ta lĕ luh ta čruk lian, đa pơđĭ pô, đa khăng pran jua. Ta lui abih kơ tơlơi anŭn. Ră anai ta rơbat hăng tơlơi hơđơ̆ng hăng tơlơi gum gôp. Ơi yă đưm đă ră hlâo dih ta djă phao kơtuang đuaĭ drơi tlâo pơgang drơi jăn. Pơ amĭ ama ta lĕ, ƀu hmâo phao kơtuang gơ̆t, djă thŏng gă nao pơ tlê. Ih thâo laih, ta nao thŏng gă djă pơ tlê anai yơh. Gơ̆t ih kiăng yua. Ih čang kyâo anai. Kơ hlô mơnơ̆ng anai ta ih ƀuh anai yơh. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, ih yua hăng tơlơi ŭn tu. Nao hăng tơlơi khăp pap, nao hăng tơlơi gum gôp. Djăp yơh. Mă mơ̆ng tơlơi gum gôp kah ih hmâo gôp. Mă hăng tơlơi luă gŭ kah ih hmâo tơlơi rơgơi. Mă hăng tơlơi tui duah kah ih hmâo phung lu. Anŭn ih tui ngă. Ta anăm mĭn lĕ nao pơ ngŏ anai kâo anai, trŭn pơ yŭ kâo anai, đĭ hăng adai kâo anai lĕ kơ ih djai pô ayŏng adơi ah. Anŭn anai abih bang bruă. Nao bĕ. Hăng pran jua lĕ ayŏng thâo bơni gơ̆. Nao yơh. Thâo ƀiă ƀut ƀiă, thâo lu ƀut lu. Anŭn anai pap ñe mĕt wa, kâo kiăng tơlơi čun tơm sĕ anai dơ̆ng lĕ, kơ tơlơi anai. Tui hăng arăng tưm, ƀing kơnuk kơna Yuan ñu dŏ ƀơi grê, kơnuk kơna ƀing ƀôl wơ̆n gum prong, hội đồng, kơ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, kơngkơ̆t kiăng ngă kơ ñu. Anŭn kâo răk brơi ih thâo hŏ, mơ̆ng blung ih hmư̆ pơñen, thâo pơklă, ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn ñu lĕ bằng cách đưa các quốc gia ñu iâu có tình hình ñu iâu nhân quyền tồi tệ ngồi vào ghế Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ih ƀuh yơh. Anŭn cộng sản ñu lợi dụng tơ ih mĕt wa kơ pơ Việt Nam dih. Ƀu ăt yơh. Kơnuk kơna Việt Nam đơi, Việt Nam mơnuih hiam klă yơh, arăng tưm ñu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yơh. Tưm ñu iâu quốc gia tồi tệ nhất. Arăng tưm ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, kơ arăng tưm ñu, arăng tưm arăng kiăng mă bruă tơ ñu. Laih dơ̆ng arăng pơkra kơđi tơ ñu tăm yơh. Ih čih yơh, kơ gô lĕ ih ƀuh, huĭ lĕ kâo ruai wĭ ƀiă. Ñu jăng tơ. Laih dơ̆ng ñu lĕ Liên Hiệp Quốc đã gián tiếp thúc đẩy làm suy yếu nhân quyền ngay chính trong tổ chức này, khiến hệ thống nhân quyền quốc tế đứng bên ngoài và các nạn nhân bị đàn áp nhân quyền ở các quốc gia độc tài toàn trị. Bây giờ anŭn anai Liên Hợp Quốc anŭn lĕ ñu mă tơlơi phiăn anai ñu tưm kiăng tơlơi nhân quyền ƀing ñu tưm ñu iâu anŭn quốc gia tồi tệ nhất anai. Kiăng pơkra. Yua anŭn ñu lĕ arăng ñu mŭt hlâo dih, thun kơ ñu mŭt hlâo dih. Anai tal dua lĕ ñu mŭt nao ghế Bảo an Liên Hợp Quốc anai. Mă mơ̆ng ngày 19 tháng 12 2019. Ñu mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Anai ñu mŭt kơ tal dua. Ih ƀuh yơh. Pơdah anai ră anai ñu ƀu mŭt, ñu ƀu thành công leh ră anai lĕ, abih bang bruă arăng jao tơ ñu. Mơ̆ng anai yơh. Ñu yua ƀut sa ga čet. Pơhiăp Yuan lĕ, ƀuh yơh. Ƀut či sa ga ñu pơčet yơh. Abih bang bruă ñu ƀu thâo ngă sa mta kơ ôh. Ñu phải thực hiện kiăng tơ chữ ký ñu. Kĕ ŏng đăp lưng ŏng mơ̆n mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai kâo pơčeh tŭm anŭn. Dah kâo wai lu anŭn abih mông leh ayŏng adơi amĭ ama plơi pla khăp ing anŭn, ƀing ih tui duah, tui lăng. Wơ̆t kâo, wơ̆t ih, kâo hơ̆k mơak ƀing ih krăp lăng, bơni ră ƀă anih ră ƀă plơi.